sebuah kalimat yang akan merubah hidupmu, di mana ketika cacian dan makian terhadap kita akan berubah menjadi tepuk tangan. Dan katakanlah, terima kasih karena telah menghinaku, kepada orang yang selalu mencela kita pada saat kita gagal. Akan tetapi, kita tetaplah rendah hati dan jangan sombong ketika sudah sukses, dan jadikanlah diri kita sebagai pelajaran untuk orang-orang yang sombong, akan tetapi tidak pernah berbuat apa-apa dalam hidupnya. Maka dari itu, teruslah berjuang sampai kita sukses dan raihlah cita-citamu. Katakan pada mereka, terima kasih kawan, karena dulu sudah menghinaku. Setelah itu, pergilah dan doakan mereka, karena sesungguhnya nikmat terbesar dalam hidup adalah ketika kita ikhlas mendoakan orang yang membenci dan menghina kita. Kegagalan adalah guru terbaik yang akan mengajarkan kita untuk bangkit kembali dan mengetahui hal mana yang perlu kita hindari di kemudian hari. Ketahuilah, anak panah akan melesat jauh ke depan jika sebelumnya ditarik jauh ke belakang.